phooj ywg. Muaj ob lub tsheb sib nraus rau tim no, peb lub sib nraus ua ke kiag li no na. Kuv coj nej los mus saib na cov phooj ywg na. Peb lub tsheb los mus sib nraus ua ke kiag nyob rau qhov no no na. Saib, kuv mam coj nej mus kom saib kom zoo zoo na. Tsaus ntuj lawm. Saib, kuv mam thaij coj nej mus saib kom ze ze kiag. Ntau kiag li no no na. Peb lub nrau ua ke kiag. Coj nej los mus saib no, ze ze li no na. Cov phooj ywg na, sib sib nraus txaus ntshai tiag tiag. Pom kiag li no na, nrau kiag li no. Lub nrad nrau lub puag nrad nres, lub nrad nrau lub nrad. Lub pem no ho los nrau lub pem no na cov phooj ywg. Tsheb puas tas li lawm, cov tsheb tib co zoo zoo xwb na cov tsheb no. Lub dub dub yog zawg voj, lub no ces yog Vigo, lub nrad yog zawg voj thiab. Tib co tsheb kim kim zoo zoo xwb lauj. Saib ntug kev no mas tsis mam kiag na cov phooj ywg na. Tsheb yeej sib nraus tas li. Los sab pem no los na. Los pem no los ces los txog no ces los sib nraus rau qhov ntawm no. Qhov no tos sib nraus los yog vim yog muaj lub fais dees nram qhov liab liab nrad na. Muaj lub teeb liab teeb ntsuab nrad. Ces cov tsheb nres los rau qhov no ces thiaj li los nrau li no na cov phooj ywg na. Peb tug tsiv ces yog peb tug no ntag. Qhov no mas lawv tseem cia nyob rau tam luaj lawv tuaj saib tso. Ib pliag saum no yuav rov qab muaj cov los nrau cov pem no dua na. Tsheb coob dhau lawm. Txaus ntshai tiag tiag cov phooj ywg, tsheb coob no. Vim yog muaj lub fais dees nrad, tsheb thiaj sib nraus na. Coj nej los saib li no na cov phooj ywg. Tus tsis muaj tsheb los tsis ua cas thiab, tus muaj tsheb no mus qhov twg los